zaśpiewamy o Polsce. I zaśpiewały. Słowaroty przedszkolakom są już znane. Ponadto dobrze wiedzą, jak wygląda godło i flaga Polski. Biały orzeł na czerwonym tle z koloną. Flaga Polski to koral biały i czerwony. Swoją wiedzę, umiejętności taneczne i wokalne mogli zaprezentować przed rodzicami podczas występu Małe Serduszka Kochają Polskę z okazji 228. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Chcemy, żeby nasze dzieci już od najmniejszych lat uczyły się patriotyzmu, uczyły się właśnie o tych symbolach narodowych, które są dla nas Polaków ważne i chcemy, żeby po prostu od najmniejszych lat były już z tym zaznajomione. Na scenie wystąpili wszyscy podopieczni niepublicznego przedszkola Pajacyk, którzy do przedstawienia szczególnie się przygotowywali. Próby robiliśmy tutaj też w Malwie i w przedszkolu i też się szykowaliśmy z ubraniami. Poprzez takie formy jak taniec i piosenka jest im dużo łatwiej zrozumieć te właśnie trudne, patriotyczne treści. Nie dało się ukryć wzruszenia i dumy ze strony rodziców, dla których taka forma przekazywania wiedzy oraz budowania postaw patriotycznych u dzieci jest niezwykle istotna. Rodzice cieszą się, że mogą podziwiać swoje maluchy na scenie, a przy okazji cieszą się z tego, że dzieci uczą się właśnie o tym naszym patriotyzmie, o tym jak być Polakiem. Jest to fajna sprawa. Dzieci mogą poznać jakieś fajne patriotyczne piosenki. No i przede wszystkim jako małych Polaków ich kształcimy, prawda? Takim występami. Powoli, od małego do dużego patrioty. Bardzo dobrze, że dzieci od małego poznają historię Polski i mają możliwość uczestniczenia w takich wydarzeniach, śpiewają piosenki, uczą się wierszy, to bardzo ważne. Jest to dla nas taka duma, że możemy tutaj być i uczestniczyć w takim ważnym dla nich wydarzeniu. Duża scena, a na niej mali artyści. Bez stresu i z uśmiechem na twarzy wystąpili na scenie po raz kolejny. Trzeci chyba, albo nie pierwszy raz, bo kiedyś tutaj byliśmy na teatrzykach i występowaliśmy tutaj też. Przedszkolaki z Pajacyka są wychowywane w duchu wartości. Już od najmłodszych lat uczą się szacunku do symboli narodowych. Malwę zdominowały barwy biało-czerwone, zabrzmiały pieśni patriotyczne oraz wiersze. Nie zabrakło również ludowych tańców, które zatańczyły przedszkolaki w kolorowych strojach.